Juancho and Angelita Roque, Janet and Jaira Roque, Marcos Roque, Baby Lelan, Juanita Payumo, George and Pam Santiago, Maria Teresa Dizon, Avelina Santiago, Arnie Bichel Santiago, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, and Leonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen, Shan and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph, Alfred and Maisel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Junior and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Diutz, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Tony Mendoza. Antimurin king kayaldawan ning kebaitan da ri Jennifer Sarmiento, Efren Roque, Crystal Micaela Manila, Karen Claire Ocampo, Aaron Christian Mañalac, Romina Dayan Regala. Wedding anniversary da pu di Edwin and Feli Romero. Para king makapasubaling kayadwanan di Pascual Tayag, JR Kayanan, Tayag family, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Santies, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, James Kevin Nagayo, Lloyd Jeremy Culala, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Junior, Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick, Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Jan Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gozum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynalda and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suva, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Conor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irelan Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Architect, Board Examinees. Para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Edward and Princess Ponio, Micah and Edward Ponio, Engineer Fred Menes, Glenn William Maxines, Crisanto Taruk, Lucia Flores, Rebecca Clemente, Virgilio David, Purita Paguntalan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Arwil, Nelwayne and Princess Melchor, Raymond Ryan Manlulu, Maria Gracita Santiago, Ross Cedric Gustilo, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Arceli Valerio, Rita Tionco, Corazon Barbaza, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Manio, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Tionco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Christopher Medina, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Jenna Lee Gatbonton, Ainsley Nicole Castro, Vince Hugo Gozum, Russell Laico, Ronel Tengco. Para king kapayapan ding kaladua di Alfredo Senior and Junior, Belen, Florentino Roque, Florencia, Jose Coronel, Ricardo Mendoza Junior, Linda Enriquez, Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Meliquedes, Belen, Benicio, Corazon, Fernando, Keisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Ricardo Sia, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscilla, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrosinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Saturnino, Benedita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasensya, Eni, John, King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Cathelina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Taruk, Paulino, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kaye, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Jolan, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orito, Obstin, Paulina, Feliciana, Macario, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Criseta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Cristina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harilyn, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Godofredo, Alejandra, Rafael, Angelo, Leonila, Eleonor, Ofelia, Ruel, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipi, Diding, Kari, Boy, Let, Leonie, Ruel, Magdaleno, Emiliano Junior, Ronnie, Ricardo, Ricky, Julian, Rita, Abelardo Senior, Dino, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Angel Senior, Carmen, Pepe, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Ligtas na Jesucristo, kekami puri king banal mung lagyu, Tipun la ring adua o tlu, karin busan la. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, ume talang yampang king Dios ding kekatamung kapasalamatan, panalangin, at kayadwanan. Pauli ning maralas tang pigparangalan arapan ding tau, ing mayap tang dapat, ban ayaus tala pansin, aduan tamu ing kapatawaran ning Dios, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a bayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dungawan me ing kekang balayan king oras ning karelang pamangailangan, uling ikang bukud pagmulan ning kapayapan. Ipagkalub mu sana kekami ing dignidad a mibubukud karing maluka king espiritu, at ipakit mu kekami ing degulan ning kayausan sumuyu, ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, a midaun king bie na king pamanyuyu karing sabla. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. Maglakad la kanitang ibat king Gilgal di Elias at Eliseo. Inyang dinatang ing oras a iyukyat na ne banua ning Ginu i Elias king kapamilatan ning alisus. Kaybat na nita, nganang Elias kang Eliseo, "Malakwan na ka keti, uling utusan na kung taglus ning Ginu king Jordan." Pekibat nang Eliseo, "Balu na ning mabie Ginu, king e ra ka malyaring lakwan, kabang mabie ka." Uli na niti, miyabe lang minta king Jordan, at ding 50 karing propeta, tikyan da la king Jordan. Tinuknang la ri Elias at Eliseo king lele ning Jordan. Makarayu lang bagya karing 50 propeta. Likas neng Elias ing keyang balabal at tikpan pabilug. Kaybat pispas ne king danum. Mepitna king misusumangid ing danum, at dinalakit la ilang adua king malanging gabun. Kadalakit da, nganang Elias kang Eliseo, Sabian mu na mu kanaku nung nanu ing asaup ku keka, bayu ku mayakua. Pekibat nang Eliseo, Amana ku sana ing aduan dake na ning kekang upaya. Nganang Elias, Mabayat ing kekang aduan. Dapot, kabud akit mu kung mayakua, ing aduan mu mapalyari. Nung ali, e mu na tanggapan ing aduan mu. Kabang lalakad la at mipagsalita, ating karuahing api at kabayung api a kabud na linto, at pikawani na la ilang adua. Inukyat ye banua ning alisus i Elias, ikit nang Eliseo ing milyari, at nganang kinulisa, Tatang, tatang ko, ding karuahi at ding pakasake kabayu ning Israel. At manibat na kanita, e na ne ikit i Elias. Uli na ning kalungkutan, ginabak neng Eliseo ing imalan na, at mepidua ya. Kaybat, dimput ne ing melaglag a balabal nang Elias, mibalik ya, at tinalakad lele ning pampang ning ilug ning Jordan. Pispas ne ing danum king balabal nang Elias, at agna nang sinabi, Nukarin ya ing Ginu, ing Dios nang Elias? Pasibayu neng pispas ing danum, at mepitna king misusumangid ing danum, at dinalakit ya king kangatba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ulitan taya pu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. O Ginu, ing kayapan mu alang kapara, makasadya para karing ating takut keka. Ding sabla, balu ra ing kekang ganaka, a kekang pagkalub karetang manalig keka. Pakibat pu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ika ing kakambil karela, ban milaut la king intriga ra, tatayran mu la king ligtas a karinan, king e ra dasnan ding taung mapanyira. Pakibat pu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Luguran ye ing Ginu, ikong sablang pinili na. Ding tapat keya, ingatan na la. Dapot detang pamagpalalu, igit na lang paparusan. Pakibat pu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, ingatan yung e yu pagparangalan arap ning balen ing nanumang dapat yung mayap para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pang ablas king Ibpa yung atyu banua. Inya, nung maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage. Makanyan ing daraptan da ring ipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot nung maglimus ko pin, daptan yu ita sanang agyang ing matalik yung diling kakaluguran, e na abalu ban manatiling makalihim. Ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan makalihim, ablasanan na kayu. Nung manalangin na ko man, e yu la apusan ding ipokrita. Maburi lang tatalakad at manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban keta akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing kekong Ibpa a manakit king sablang mararapat king makalihim, ya ing mablas kekayu. Nung mag-ayunu kayu, e ko maslam a lupang kawangis ding ipokrita. Lakad-lakad lang lupang danupan, ban keta abalu ring sablang tau king mag-ayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti ing karelang ablas. Neng mag-ayunu ko pin, manimu kayu at manyukle miyamasamas. Kanita e ra abalu ring aliwa king ikayu mag-ayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung atyu banua ing makibalu. Ing Ibpang manakit king daraptan mung makalihim, ya ing mablas keka. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekongan. Ing pung kanakung pangaduang assignment bilang metung a pari, yapin pu ing ausan dang Bahay Pag-ibig Home for the Aged. Kambe da pu retang atlu pang miyayaliwang institusyun. Kareng pung special children and women, deta pung abused children and women, at deta pung orphans, karin pu king Balibago. Kareti pung mesabing apat a institusyun, alus siyam ku pung banua a me-assign. At king siyam a banua, atin ku pung metung a apansinan, lalung-lalu na pu karing benefactors, karing donors, kareng pung sasaup karing miyayaliwang paralan, ding volunteers. Ing pung apansinan ku karela, yapin ing dakal karela, siguru pu mahigit 90%, potang sinaup la, buri da ngan pu anonymous ing ilage mu. Aldo-aldo pu, alang biru king Bahay Pag-ibig, mangapagaga ka, galing aldo pa mu daratang na ing miyayaliwang saup. Neng kai pu ing metung a buung babi, lakwan de pu king arap gate ning Bahay Pag-ibig. E mu balu nung nukarin ya ibat. Ing pung abias, kaban-kaban. Ing miyayaliwang gule, manuk, ebun, tinape, E mu balu nung nining memie. At king namang opisina, deta pung mamie cash, potang resibuan mu la, agad nang sabian, ali na pu. Oneng atin pung policy, makapanabilin na kailangan ating resibo. E pwedeng alang resibo. Agyang magkanu ya ming binye na dapat maresibo ya. Nung pung e bisa talaga ing meg-donate, ing ilage anonymous. Alus anonymous pu ing pakabit da. E da la pakabit ding lagyu da. At karin pu king Bahay Pag-ibig, kilub na pu ning siyam a banua at kareting mesabi pang institusyun, asabi ku pung mayan ing e gana-gana. E gana-ganang pamangailangan mi, pamangailangan ding matua, bayu ka pa manyad, atyu na. E mu man kailangang manyad, kusang daratang ing grasya. Kaganaka da pu ring tau, kaganaka yu pu. Dapot metung pin karetang talagang angan ku, ya pin itang e da pagparangalan ing karelang ganakang gagawan, ing karelang kayapan. Agad dang sabian, ya na pung bala. Sabi tamu pin, e ne man matudtud ing Apung Ginu. Balu na ngan ing sablang kayapan a gagawan tamu. Makanyan ya pu ing amanuan na kekatamu ning ebanghelyu. Tungkul ya pu king kayapan a kekatamung gagawan, ing kekatamung pamanyaup karing kapatad tang mangailangan, ing kekatamung pamangadi, ban kanita mas lalu tamung mipalapit lub king Apung Ginu, ing kekatang pamag-ayunu, ing kekatang pamagsakripisyu. Ing e gana-ganang iti, gawan tamu ngang makalihim. Agyang ing pekamalapit mung diling kakaluguran, e me man kailangan sabianan. Uling oras sibianan me, ala na kang grasyang tanggapan. Keti pa king sulip tinggap mu ning grasya, a mangaintulid sanang tanggapan mu king ligaya banua. E mu panyabian, gawan mung makalihim. Ngeni pu kasi atin pung temptasyun king anti kaniting bage. Lalung-lalu na masyadu ta na pung memulat king social media. Bala na mu, bala na mu, liletratuan da. Halimbawa, bayu ka mangan, "Sagli, sagli, picturean taya pa." Ngana ne? Bang kanita, apos me. Neng kai, makanyan mu naman king pamanyaup. "Sagli, sagli. Picturean taya pa." Potang me-picture ya, mikalat na. Mabilis. O, di kai, bat la pala king makanyan. Sinopan do pala retang makanyan. Ala na, ala ta nang grasyang tanggapan. At aminan tamu man pu't ali neng kai atin pung aliwa, mas buri dang mamie la potang atin kamera. Ne? Potang atin kamera. Talagang panenayan de pu ita. Ing Apung Ginu e na pu buring makanyan. Buri na, e gana-ganang gagawan tamu, lalung-lalu ning kayapan a gagawan tamu para karing kapatad tamung mangailangan. Para kaya, gawan tamu pung makalihim, makasalikut. Yan ang bala ing mablas kekatamu. Balu na naman ngan ing e gana-ganang kayapan a gagawan tamu. At ing ablas, manaya karin king ligaya banua. Iti ya, kaluguran kung kapatad, ing panagkat kekatamu, lalung-lalu na ngening panaun a ini. E pa pu ya ring COVID, E pa pu yari ing pandemya. Dakal pa pamikatagun para kekatamu ing sumaup tamu karing kekatamung kapatad a mangailangan. Ing e gana-gana sanang saup tamu, panikuanan tamung gawang makalihim, makasalikut. Uling king katataulian, atin Apung Ginung manakit karing balang kayapan a gagawan tamu. At ya nang balang mablas kaniti. Amen. Talakad tamu pu, pakamalan kung anak ning Dios, king saguling pinandit, kalingwan tala ring e binang maulagang bage-bage keti king yatu. Iyangat tala ring kekatamung pusu king Ibpa tang atsu banua, king Ginung Jesus a kapatad tamu, at king Espiritu ing talapamie bie. Kaybat ning balang kayadwanan, nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang anak ning Dios a mebinyag king lagyu ning Santisima Trinidad, manatili la sanang tapat tutupad king batas nang Kristo, at mika kamalayan king alang kupas nang pangatsu ning Santisima Trinidad, kapamilatan ning grasyang makapagbanal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing intensyon ning kekatang pakamalan a Papa, ing makaigpa nang kapigaganakan karing kalulu tang kapatad, maging personal tala sanang kapigaganakan karing sablang aldo ning bie tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang padre de pamilya, kambe ning masapsap a lugud, itanam da sa karing sabla rang anak ing lugud king Dios, a nung kenu ila ring pekakatawan na para karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kekatamu ngang makatipun keti, ilele ta pa mu ing kekatang letyan at ketasan, mabiasa tamu mikakalugud, at maging ganap a komunidad ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. O Ibpa ming atsu banua, uling Ibpa ka, bibili mi ing sabla ming kapanaligan keka. Kapamilatan ning kekang Espiritu, alilan mo ring mangasias ming pusu, king pusu ning pakamalan mung Anak, a mete para kekami, at manaya kekami ikeng palpikasala. Ban ayatad na kami king ganap mung kapamisanan ning lugud, a nung nu ikong atlu mabibie kayu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, metung king tinape, tinape bu ning kabun at ipaling tau, para kekami magawang tinape ning bie. Puri ka Ginung Dios, metung king luban kayapan ning kapiting alak, alak a bunga ning pasatibu ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu sana reting karelang ain, ing pamanyamba ning balang metung keti ngeni, magdala sanang kaligtasan para karing sabla. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasiag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Osana, Osana, king kakatasan. Banal, banal, banal ka Ginu, banal, banal, banal ka Ginu, Dios mayupaya. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding kekaming kapatad a relioso at reliosa, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang pakamalan a esposo, ring apostol, lalung-lalu na i Santiago Apostol, a kekaming patulunan, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta ngeni king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Samban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mi marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. At keka antimurin. Matula tayu pung idake ngeni ing kapayapan karing balang kapatad tamu. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, i Kristo a migdaun king bie na a alang kayabangan, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tairan no sana ning Eukaristiyang pigkalub mu kekami ring kekeng kaisipan at pangimut. Antabayanan na ke sana at itaguyud ning Espiritu mu karing turu at pamamaralan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu at parating magsumikap gawang kayapan. Salamat king Dios.